aldaw, mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uyapo ang mga bareta ngunyan na Biyernes. Dia 1 ka Nobyembre 2024. Kami ang maatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Oplan Kaluluwa 2024, inilansar kan Bureau of Fire Protection, Legazpi. PNP Daraga may koordinasyon na sa mga opisyal kan barangay na nakakasakop sa mga kampusanto sa saindang lugar para masiguro ang pasiorden asin seguridad kan publiko ngunya na undas. PNP Bicol nag-deploy ng dagdag na mga pulis para masiguro ang kaligtasan asin seguridad kan publiko ngonya na obserbasyon kan undas. Tulong Albayano nakaibahan sa top notchers kan Geodetic Engineering Licensure Exam ngunya na taon, tatauanin rekognasyon kan sangguniang panlalawigan. Sa lado nasyonal, Marcos pipainot sa Office of Civil Defense ang pangangiipo kan mga biktima kan bagyo. DSWD nakapagrehistro nin maabot sa 8 milyon katawo na mantinidong apektado kan bagyong Christine asin Super Typhoon Leon. OCD inabisuan ng publiko sa Luzon na magplanong marahay bago magbiyahe ngunya na undas. Hassle-free asin ligtas na biyahe kan mga motorista ngunya na undas, punteriya kan Land Transportation Office. Sa ibang nasyon, Spain nakapagrehistro ng 158 kataong gadan sa maywasan na pagbaha sa sendang nasyon. Baretang Sports, ICF Dragon Boat World Championships, pigpartisiparan nin 27 nasyon. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagpawagas ng dagdag ng mga tauhan ang Philippine National Police sa Kabikolan para masiguro ang kaligtasan asin seguridad kan komunidad ngunya na obserbasyon kan undas. Sigun kay PNP Regional Director Brigadier General Andre Dizon, piglalauman ang pagruso kan mga tao sa mga kampusanto pati na mga memorial parks kon kaya sinugo ang mga pulis na maging alerto. Kasabay kini nagpapadagos ang pagkondukta nin mga checkpoints, pagpapakusog kan police visibility asin iba pang operasyon para man matabangan asin may tao ang kaipuan kan komunidad. Nagbugtakman ang kasurug caps ni mga police assistance desk para sa ligtas na pagbiyahe. Enot ng ipigbandera ang full alert status kan PNP sa Kabikolan para sa obserbasyon kan Toros Los Santos ngunya na aldaw asin aldaw nin mga kalaag sa aga. Enot kay ni si Dizon nagbisita na sa iba-ibang mga memorial parks asin mga kampusanto tanganang masiguro na talagang magiging ligtas ang publiko.
Katuwang kan mga kapulisan sa Daraga Municipal Police Station ang mga barangay tanod para sa pagsiguro kan seguridad sa pag-obserbar kan undas sa banwaan kan Daraga Albay ngunya na taon. Sigon kay Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, nagkaigwasindan in koordinasyon sa mga opisyales kan mga barangay na nasasakupan kan Campo Santo para sa pagsiguro kan pasiorden asin seguridad kan publiko ngunya na undas. Saro sa mga lakdang, iyo ang dagdag puwersa gamit ang pagpadara nin mga barangay tanod hali sa mga barangay. Sinabi ni Azotea na mahigpit ang seguridad sa mga pribado asin pampublikong Campo Santo sa Daraga kung saan mahigpit na ipinagbabawal ang pagdara nin mga matatarom na bagay, alak, armas, karaoke asin gamit pansugal. Nakalatag naman ang Police Assistance Desk kan Daraga PNP asin Medical Assistance kan Bureau of Fire Protection. Mientras tanto, nakamonitor ngunyan ang Bureau of Fire Protection sa pangingenot ni Acting City Fire Marshal, Fire Senior Inspector Juris Ray Oyardo bilang parte kan Oplan Kaluluwa 2024. Ipigpapasunod kan Legazpi City Fire Station ang nagkaparang inisyatibo para sa kaligtasan kan komunidad. Kasabay sa mga serbisyo, iyo ang libreng blood pressure monitoring para magtaon ng kaaraman sa salud kan publiko. Nagbuktakman ng libreng drinking water station sa mga may arani sa Campo Santo, siniba pang pampublikong lugar para masiguro may madaling akses ang publiko sa inuman na tubig lalo na sa mga mataong lugar. Mientras tanto, bilang parte kan community service, mantenidong handa ang Bureau of Fire Protection, Legazpi Fire Station para magsimbag sa anuman emerhensya asin masigurong ligtas ang kada saro. Nakatabang an ipinautob na preemptive evacuation order kan gobyerno probinsyal kan Albay para mapababa ang bilang kan mga nagadan asin biktima kan Bagyong Christine sa probinsya. Ini ang naging pahayag ni retired APSIMO head asin ngunyan Consultant on Disaster Risk Reduction Dr. Cedric Daep sa pagsasabing dakula ang naging tabang kan ipinaluwas na evacuation order susug sa PDRRMC APSIMO Advisory Number 20-2024 na nakabase sa antecedent rainfall forecast kan Pag-asa. Tinauan doon ni Daep na kung dain nakapagpaibakwar, posibleng halangkaw ang bilang kan casualty sa nangyaring landslide sa Zone 1 to 4 kan Barangay Burabod, Libon, asin mahiwasang pagbaha sa probinsya dahilan kan Bagyong Christine. Narotaran ang pagpuon kan pagbisita kan mga tao sa mga Campo Santo sa Tabaco. Ang Tabaco Chinese Cemetery, Tabaco Catholic Cemetery, asin Tabaco Public Cemetery sa Barangay Tagas. Initanganing mag-obserbar sa ondas asin rumdumon ang sindang mga mahal sa buhay na nagtalikod na sa kinaaban. Sigun kay Tabaco Acting Chief of Police, Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo, padiit-diit ng nagbibisita sa mga Campo Santo alagad lauman ang mas takol na bisita ngunya na aldaw lalo nata bukas na ang Maharlika Highway sa Camarines Sur matapos ini maging impassable dahilan kan Bagyong Christine. Nakaresibinin tabang hali sa Philippine Red Cross o PRC Albay Legazpi City Chapter asin Provincial Health Office ana sa 487 na mga residentes hali sa Zone 4 Paklas sa Banwaan kan Libon, Albay. Sigon kay Provincial Engineer asin APSIMO Head Dante Baclao na nagsisirbiman bilang chairman kan Board of Directors kan PRC apwera sa mga grocery items nakapag-distribuir manin bulong ana sabing organisasyon. Dagdag pa kan opisyal, ang nasabing humanitarian response asin relief distribution. Kasabay kan pagbisita ni PRC Chairman asin CEO Richard Gordon sa Libon Community College para personal na iabot ang mga food asin non-food items para sa mga naapektaran kan Bagyong Christine. Kumpuesto kan non-food assistance boxes, ang mga kitchen utensils asin iba pang household items hali sa PRC. Nagkaigwaman in medical mission ang PRC sa pakikipagtabangan sa Albay Provincial Health Office. Nagabot na ang nasa 3,000 na sako
Nin Kadiwa Rai sali sa opisina ni Presidente Bongbong Marcos sa paagi ka National Irrigation Administration asin kan Food Terminal Incorporated. Sigun sa DSWD Regional Office, dinaraan mga sinakong bagas sa DSWD Field Office Regional Warehouse sa Barangay Bugtong, asin Pawa, Legazpi City. Nakatala na i-distribuir ang bagas sa mga pamilyang naapektaran kan Bagyong Christine sa Kabicolan. Siniguro man kan DSWD na magpapadagos ang sendang pagdistribuir nin tabang, lalo na sa mga biktima kan kalamidad. Sa pinakaultimong report kan DSWD, minabot na sa sobra sa 205 milyones pesos ang kantidad kan humanitarian assistance na naitao sa mga apektadong pamilya sa Kabicolan. Mantang kasabay digdi ang 264,000 na mga family food packs. Tatauanin pagmidbid kan sangguni ang panlalawigan kan Albay ang tulong albayanong top-notchers sa kakatapos pa sa ng Geodetic Engineer Licensure Examination ngunya na taon. Ini sa paagi kan sarong resolution commending, congratulating as in providing incentives sa mga recipientes bilang pagtaunin onra sa probinsya kan Albay. Ang mga albayanong engineers na iyo sinda Aaron Paul Millena Lolor kan Daraga na nakarank 4 sa rating na 86.60%. Ray J. Buenvenuto Valderrama kan Santo Domingo na nasa ika-6 na pwesto na may 86.20%. As in James Abesamis Duevo kan Legazpi City na nakarank 8th sa rating 8 na 85.40%. Ang nasabing resolusyon, ipigbusol ni 2nd District Board Member Attorney Melissa Abadesa Almedilla, Sindalulor, Valderrama asin Duevo, ang kasabay sa 650 new licensed engineers na nakapasar sa GELE hale sa 1,343 na examinees. Yan ang primero gabtangkan mga bareta. An iba pa pagkatapos kaini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Anong ulam sa Friday? Matik yan. Pag Friday na, let's eat munggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Nor. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan.
Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahet ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada. Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaigto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulang genyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, Provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan kulangi. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kaan Barata sa Lado Nacional.
Tinugal ni Presidente Bongbong Marcos ang Office of Civil Defense na tawan ng prioridad ang supply nin malinig na tubig inumon, pagkaon, medikal na pangangaipo asin iba pang tabang finansyal para sa mga biktima kan bagyong Christine asin Leon. Sigun kay OCD Regional o kaya Director Ariel Nepomuceno na makusog ang direktiba kan Presidente na mantiniron ang distribusyon ng mga pangenot na supply para mapagulan ang paglakop ng mga helang asin tulos na marespondihan ang pangangaipo kan mga apektadong residentes. Sigun kay Nepomuceno na malinaw ang tugon kan Presidente, pati na ni Defense Secretary Gibo Teodoro na siguroon na padagos ang sendang inumon na tubig asin pagkakan. Kay po na magpadagos ang bulos kan medical supply tanganing maiwasan na maghelang asin day magkaigwanin outbreak sa mga evacuation centers arog kan Kalintura, Sipon, Abu asin Trangkaso. Maging ang pagpapairahay sa mga nagkaraot darong kan mga biktima kan bagyo, pinag-orden man kan Presidente para maibalik tulos ang mga ini sa sendang mga residensya. Kaya ba naman sa ayuda ang financial na tabang para makabakal ang mga naapektaran kan bagyo kan sendang pangangaipo. Department of Social Welfare and Development o DSWD na maabot na sa kabilugan na 79 milyon na katawo ang apektado kan nakaaging bagyong Christine asin Super Typhoon Leon sa nasyon. Sa datos kan DSWD Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, puminakol na sa 65,261 na pamilya o katumbas nin 250,000 na katawo ang nagtitinir sa mga designadong evacuation areas. Maabot man sa totalmenteng 434,000 katawo ang na-report ng nag-evacuar asin nagdadagos ngunyan sa saindang mga kapamilya asin barkada dahilan sa kusog asin pag-uran na darakan bagyo. Uminabot sa 7,914 na mga harong ang nairehistrong totally damaged, mantang 84,000 ang mga harong na partially damaged sana. Siniguro man kan ahensya na padagos ang saindang paghatod nin tabang sa mga naapektaran na lugar kan duwang maraot na panahon. Nakapagtao man nin sobra 635 milyon pesos na kantidad nin relief resources ang DSWD sa tabang kan lokal na gobyerno asin NGOs. Meras taong tibapan detalles kan Bareta. Hinagad kan liderato kan Office of Civil Defense sa mga namamanuan sa Luzon na planunin marahay ang sa indang biyahe ngunya na panahonin ondas. Ginibo kan OCD ang pagarumdom dalan sa posibilidad na mauran ang panahon ngunya na Nobyembre 1 asin sa aga dalan sa epekto kan bagyong Leon. Sinabi ni NDRRMC spokesperson Director Edgar Posadas na maski ang focus kan monitoring nasa parte kan Northern Luzon, mamamati ang pamanggiraray ang efekto kan nasabing maraot na panahon sa ibang parte kan nasyon. Kaibanan sa mga lugar na magkakamati nin maraot na kamugtakan ng panahon ang Western asin Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, pati na ang BARM. Nakabandera man ang red alert status sa dakol na reyon sa Pilipinas sa pagpreparar sa bagyong Leon. Tinauwanin doon kan Land Transportation Office o LTO ang kamauotan kaining makapaghatod nin hassle-free asin ligtas na biyahe para sa mga motorista kasabay kan pag-obserbar sa Todos Los Santos asin aldaw nin mga kalag. Dahilan digdi sinabi ni LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II na maalalay ang mga personahe kan ahensya sa mga bus terminal, mayor na tinampo asin magin sa mga lugar na piglalaoma narurusuon ni mga tawo. Enot nang nag-deploy ang LTO nin mga personahe kaini para mag-alalay sa mga biyaherong mauli sa saindang mga probinsya. Dakol sa mga ini ang nagkukondukta nin inspection sa mga pampasaherong lunadan para masiguro ang roadworthiness. Ang iba pigsugo na magkondukta nin random drug testing
sa mga bus driver asin mga konduktor. Sigon kay Mendoza, naglalaom an sa indang opisina na makikipag-cooperate ang mga bus companies asin gigibuhon ninda an sa indang parte para masiguro na mabantayan asin maprotehiran an interes kan mga biyahero. Sa lado kan LTO, sisiguraduhon nindang mababantayan nin marhay an mga mabiyaheng lunadan, driver asin mga helper bilang parte kan sa indang trabaho. Hinagad kan COMELEC sa publiko na ogido nin marhay ang mga listahan kan mga kandidato asin mga party list group. Kasunod ini kan pagbuktakan na COMELEC sa sendang website kan mga Certificate of Candidacy kan mga aspirante para senador asin Certificate of Nomination and Acceptance o CONA kan mga party list group. Ang nagkaparang party kan COC kan 66 na kandidato o aspirante para senador asin CONA kan 166 na party list group yuan medyo da ipinailing bilang pagsunod sa Data Privacy Act. Paliwanag pa ni COMELEC Chair George Erwin Garcia na ginibo ninda ini para mapag-adala ni marhay kan mga botante ang mga COC asin CONA kan mga aspirante sa masunod na pirilian. Igwasa ng 5% sa sobra 21,000 ang nakapasar sa eksaminasyon kan Philippine Military Academy Entrance Exam o PMAEE. Sigon sa PMA na may 1,099 sa totalmenteng 21,796 o katumbasan na nin 5% ang nakapasar. Ginibo ang PMAEE sa man iba-ibang lugar sa nasyon, poon Agosto G sa good September 22. Masa irarom an mga ini sa serye nin cadet admission screening na kumpuesto kan physical, medical asin neuropsychiatry exam. Gigibuhon ini sa Armed Forces of the Philippines Medical Center sa Camp Victoriano kay Luna, V. Luna Avenue, Quezon City. Bareta hali sa ibang nasyon. Uminabot sa 158 katawo ang nagkagaradan sa maywasan na pagbaha sa Valencia, Spain. Sigun sa mga otoridad, igwang 150 na nagkagaradan sa Valencia, duwa sa Castilla-La Mancha, asin saro sa Andalusia. Kinonfirmar kang British Authority na sarong kababayan ninda ang kaibanan sa nagadan. Padagos na pigmimidbid kan mga otoridad ang iba pang nagkagaradan na biktima. Nagtabang naman ang mga soldados kan Spain para sa tulos ni evacuation kan nagkapara na mga naapektaran kan may wasan na pagbabaha. Baretang Sports, nagpoon kasudma sa Puerto Princesa, Palawan, ang ICF Dragon Boat World Championships. Uminabot sa 27 na mga nasyon ang nag-entra na nasa 2,000 na mga player ang nag-abot sa Palawan. Ang nasabing event, sarong main qualifying event para sa World Games, nagigibuhon sa Chengdu, China sa masunod na taon. Sa World Games, iyo ang primerong magiging medal sports ang nasabing Dragon Boat kung saan ang mga top 10 teams sa 200 meter, 500 meter asin 2,000 meter races sa 10-seater mixed team event. Iyo ang kwalipikado na sa World Games. Sobra man ang excitement ni International Canoe Federation Thomas Konietzko kan Germany na makasabay sa nasabing torneo. Tiwala man si Philippine Canoe Kayak Dragon Boat Federation President Leonora Escalante na bilang host a nasyon, mamamayagpag ang Pilipinas dahil poon pa ka nakaaging bulan, puga-puga na ang pigigibunindang ensayo. Ultimong nagkampiyon ang nasyon sa nasabing torneo kan 2018 na ginibo sa Georgia. Ultimo sa detalles kang baretan kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Bale po, itong si Bagyong Leon ay sa luwas na po ng Philippine Area of Responsibility. Bale po, ang nakakaapekto na lang sa tuya is itong
yung trough ng actually naging severe tropical storm na nga siya. Nag-weekend po siya. At yung trough nito or yung extension nito ni Leon ay nakaka-apekto sa western section ng Luzon. Bali po, ito ang magdadala ng bahagyang mapanganuron sa mapanganuron na kalangitan na may pulo-pulong pag-uran o pagkikilat at pagdagundol. Bali po, ang ating paros ay halik sa southwest at ang ating coastal waters ay moderate to rough. Bali po, ang tigatayang agwat ng temperatura sa Albay ay maabot ng 26 to 31 degrees Celsius kunyang aldaw. Generally, ang ating weather is expected na fair weather po dahil nga itong si Leon ay hindi na nakaka-apekto sa atin sa Bicol region. Hindi po si Alexis Ray Rivard, ang Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Biyernes. First Friday pala ngunyan. Sa pag-aaral kan mga pag-ariba, Mardila, Angel Mustasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical, Siriman Pag-asa. Kami po ang nagatud kan barata. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Taral na nagsasabing salamat kan sa indong pag-antabay. By the way, happy birthday. Happy birthday kay Bart Boyer Guerrero dyan sa Kamalig. And of course, happy birthday man kay Dr. Cham Suniga kan Provincial Education Department. Siya naman kay Olsen. Natangay Olsen. Namundag All Saints Day. Ingat-ingat tabi sa obserbasyon kan ondas ngunyan an All Saints Day. Sa aga an All Souls Day o aldaw nin mga kalag. Mabalas po kan sa indong pag-antabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga at hapon. Masunod na pagkalipas lang kaini. Smile always! Happy, shabby,